Tuni nisim 27 January kum 2022, Lajamphai a um Ruth Blessed Home, Nu Ningpi Singson in WWA Widow Welfare Association noiya Blessed Home abol. Phatseh le atehse kum tam ho ham ahilou le akum lhom lang hijongle, genthei hahsa asin ding, dei banga kitup lou ho avetkolna mun hi Alamdangi Media YouTube channel in vilna hung kinei ding ahin, anchang ahilou le me ding, ankam alu dal kiti ho, ankam thao ho, peh thei khamtham khat khat hung kila ding, ga kithahpeh ding ahin. Hichea hin eithei le viewers, subscribers, sahlut tah hon neihin jui uvin lang video ga kikhom u hite. Amasan, Alamdangi Media channel ngaina tu le video ina vetpi jouse, nabonun chibai kahin bol in ahi. Tuni khu 27 January 2022 in Alamdangi Media channel in thilpha bolna kineina michina ding ahin, Lajangphai muna um Widows Welfare Association noiya Ruth Blessed Home for the Aged kiti tehse ho vetsuina noi mun hi thilpha bolna kineina michina ding kaga kalsong in, Alamdangi team a konin kaloi ho hin melhet ning kating kachi ho. Amasan chi Lianboi Touthang, ama artist in popular tah hin, eimi Kuki society a lasa thiam tah khat hin, mi jouse tabang ihet diu katahsan in. Abana hin kaloipa camera kappa hin ama hi. Kei kahi. Alamdangi channel neipa jong ahin, chuteng le director jong ahin. Tuni a khu hi, hiche lai mun hi iga vil diu hin, video abana na veu te. Pathen in phattheiboh hen lang ta lou lou. Pathen in. Ale, 10 phattheiboh hen. Tua ipi te ho umna mun kajot diu ahitai. Neihin jui uvin lang, neihin jui uvin lang. Tehse ho sponsor ding jong kinei be lou na. Oh. Ti ho na ka to ba be ta. Spices. Aieng na. Aieng, chili. Malcha. Teng le. Powder. Cinnamon. Teng le khing ho. Achunga kang chu ipi ham? Chu hi soya. Oh, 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 oh. Bacon. Vitamin hoina. Chu hi ipi acha ham? Chu hi mi na hung pe uva na. 20 hung pe uva ka hoi in doh diu hi na. Oh, oh, oh. Dak behseh a chu sunga ka koi mi chu. Ka lungset na. Sil le lo ho themkhat ga kap doh te na. Lungset. Chu hi. Hiche ipi ham henu? Agamla pa. Chu hi. Grounding machine. Grounder hi na. Grounding machine ahat lou jep. Oh. Chu hi ahat jep. Oh. Chu se ka neu le ka kibol thei lou phat na chu. Chu hi ahat jo. Chu aieng kiu hilou mu chi dang dang thil dang dang ho ahi pai di thei din na. Aphai, aphai. Dhania ho jong na. Teng le thinggui tha, thingthal kiti ho. Ahile chu. Chu hi cutting machine hi na. Oh. Teng le, chu ho hi packing. Oh, packing bolna. Packing machine hi a. Chu. Weighing machine aten ho jong ma na. Chu packing bolna hi. Teng le, um da. Chulai sop theng ding, sop theng jou teng le insunga processing che ding tina hi e. Hilang hi view bai na kilom e. Sop ding um hen lang ga sop pi pe pe le hon pha ding ana. Phat ong nei phat le kha ve che kit nau te. An hun na. Mi tam ding le na. Burma a kona hung thot doh. Oh, oh, oh. Cha, maipu ho min. Meithai khat in hung thah chu. Oh. Ame ti. Te. Te hon mei a oi uva na. Nom tah in. Oh, meiphu jong umin. Ka ba jong cha, ba jong ka ba na. Ahi vang a Pathen in ei donbut kha na chu. Nang meithai nahi lou ahile, meithai ho genthei na nahet lou ding na. Nang chu meithai a, na in nei chu chu, ka koma um hi chu. Nang chu. Keiho tabang in dia Pathen in poimo asah behseh jeh a. Alou thei lou a, kei nei pu la manga, kei chu, keiho lah a dinga, ei sop lut ahi tai ka ti ding na. Athu jong ei hetsah hi. Chujeh a chu, alunggim behseh jeh a kipese, anei agou alah peh ho jong. Mi tamtah um ahi, keiho loi chu, ka ken bula na hun pui ding ahi. Jungol vei na, lou jo ding anei lou teng ule, ama hong kijo jao na. Prostitute kiti ho. Meithai lah a ding a ding hi chu. Keiho jouse chu, ka ken bula na hun pui angai in, amaho kana ogin chu, kana khang thung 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 jeng ahi. Chujeh a chu, kipan in. Ti chu hi jeng, kei jong ka kimol thou na. Ma kasa, thu kasa chu. Ahoi. Umden ho chu tom jo na. Pam langa tam jo. Umden chu na. Atom di jong source kihou lou ahi jeh a chu. Aumden chu alou thei lou ho se kilan. Apoi di di sila. Apoi di se. Adon di um lou. Anu le pa na di ta na. Home kabol masanga pat a kei hi Crusader tobang kei hi. Teng le meithai ho agam a kama na. Meithai ho koma katoh masanga jong. Kanei uva pat a Pathen natong a kana kipe hin ti. Nupa lah a, khangdong lah a, nungah lah a, chapang ho lah a na. Kapohnat pen chu, numei ho le chapang ho hi chu. Ache ho kahung bol le, kapao thi nunga jong chu. Nupa ho kisan, kil ngai hi ve ti chu hung um ta na. Abana kahung toh hi chu. Tua hi, at last a, meithai ho. Focus ana kahung toh ta. Mi 300 tobang, startup funding, Paite jong kiti lou, Simte kiti lou nang ti bang na. Chi le nam khet lou ana katoh u chu. Thadou, Gangte, Vaiphei, Meitei chan ti ana. Akoi nam hile, agenthei tapu. Kakithopi uva. Che sum kape uva, abangin vohcha kivah u. Sum kape uva, abangin dukan, abangin amaho business. Pakai Jesu chu an nelou a um lai chu, aseijui ten. An nelou ahi ti ti lai chu. Pakai kin bol chai ding le, ana toh hi, ka ana hi. Nangho helou an neh ding kanei ti chu na. Che chu ka Bible cha. Pakai kin bol le, ana toh chai a thi ding. Oh. Che chu. Dam sese le la. Pathen in phatthei boh hen lang na. Pi sin sin. Pathen kidanna a, honorarium doctor jong eipeh uva na. Hiche khu doctorate degree ti di jing chu na. Henun doctor. Kana toh ho jeh a na. Atoh phat na jal a hetpeh na. Jal a eipeh. Kipah me, kipah me. Iti kum ham, kum chu. 2014. 2014 ahi che. Che hi ordination eibol kit u. Hiche ordination hi kon a bol ham? Ani mama. Oh. Pastor ordination by International Institute of Church Management, Florida, USA. Florida, USA. At Chennai, Chennai a chu branch anei. Cha chu kaga chiu na. Kipa ume, viewers ho, nabonun chibai kahin bol e. Tuni hiche lai muna Ruth Bless Home for the East kiti pen, hiche lai muna hi kaga che thei nau hi hoiya kon ham tia ahile, eiho channel Alamdangi Media, nanghon view nahin bol jiuva, chule like, subscribe nahin bol uva, share nahin bolpeh ji jal uva, tunia hi fund, earning neocha cha hung kimu ho hi, tunia hi themkhat chu hung kimu ahin, hia chu hilai muna hi thilpha jo khamkham a chu, tam henlang neo jongle kakibol ahin, hiche hoiya kon ham tia le, keiho a kon ahipon, nanghon share, subscribe ho nahin bolpeh ji jiuva, imu thei u ahi, ti hi kahin phondoh hin tin, chule hiche thilpha kibol hi keiho seh seh bol ahipon, nangho jal a hung kibol doh ahi ti chu, keima Lenboi Touthang in eiho jouse thakhel a phondohna kahin nei ahi, kakipah e. Ahile, henu keihon che phei ding nagel tauving o, kakipah uve, damsel sel uvin lang. Nabon uvin damsel sel uvin lang, keiho kache doh ahitai. Bye. Happy na damsel sel o. Ole, tuni khoa Alamdangi Media in hiche lai Ruth Bless Home for the East ga kivilna toh, nute toh houlimna inei chu, video chu tuchan, hiche chan a ding ana ngah tautin. Viewers ho le subscriber ho chunga kipa thu kahin sei, mabana jong hiche video ho, inlang video dang dang hung ki upload aum teng le jong view le subscribe le share ina bolpeh diu viewers ho kahin tem e, kakipah uve.